Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. KBC muna kyit hkai online mungga hpe madat hkam la nga ai mungdan kata hte maigan mungdan shara shagu hta nga nga ai tsawra hkungga ai hpung masha kaji kaba yawng hpe ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shakram dat nngai law. Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la na matu, chyum mungga lahkawng hpe shawng hti na nngai. Yoba laika daw kaba 2, daw kaji 10. Ataw, Karai Kasang a lata na kaja ai hpe hkam la nhtawm, n kaja ai hpe mung hkam la na n mai nga a ni, ngu wu ai. Yoba gaw dai lam yawng hkrum timung, n-gup hte pyi n shut nga ai. Bai chyum mungga langai mi gaw, 1 Petru daw kaba 3, daw kaji 14 hte 17. Dai rai nna, dinghpring ai lam a majaw nanhte nni nkri hkrum myit yang gaw, nanhte a lu nga myit dai. Shanhte a jahkrit ai hpe mung hkum hkrit nga myit, de a majaw sha pyi hkum ung ang nga myit. Dai rai nna, Karai Kasang dai hku hkraw nga a yang gaw, n kaja ai amu galaw nna, nni nkri hkrum nga ai hta, kaja ai amu galaw ninglen, nni nkri hkrum ai gaw grau nna kaja nga ai. Hti lai mau sai chyum mungga lahkawng hta mahta nna, anhte rau sha n-gun la na matu ga baw gaw, ru yak tsin-yam kata arau sha nga ai Karai Kasang ngu ai ga baw re. Dai ni anhte ndai dinghta mungkan ntsa hta asak hkrung nga ai ten hta, pyaw ai ahkying aten, myit ai lam mahkra awng dang ai ahkying aten nga ai hte maren, kalang lang anhte ru yak tsin-yam law law hpe anhte shinggyim masha ni gaw hkrum hkra chye nga ga ai. Grau nna dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, anhte hkrum hkra ai ru yak tsin-yam kata kaw, Karai Kasang gaw anhte hte rau nga ai ngu ai hpe galoi mung myit dum na matu ahkyak nga ai ngu ai hpe chyum mungga hta anhte hpe n-gun jaw da nga ai. Shinggyim masha gaw pyaw ai ahkying aten hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn lu rai timung, ru yak tsin-yam hkrum hkra ahkying aten hta aput apai nga chye ai, Karai Kasang hpe mara shagun ai hte, Karai Kasang hpe ga san san chye nga ga ai. Hkristan asak hkrung lam hta gaw, byin ai lam mahkra, kaja ai, n kaja ai, ru yak tsin-yam hkrum hkra ai, awng dang ai lam mahkra hta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn awlaw lu na ndai gaw grai ahkyak nga ai, ngu ai hpe chyum mungga hta n-gun jaw da lam hpe mu mada lu hku re. Dai majaw asak hkrung lam hta ru yak tsin-yam hkrum hkra yang, mahtai langai mi nga ai, ngu ai hpe anhte galoi mung Hkristan ni gaw myit dum ra nga ai. Karai Kasang hte grau nna ni htep shangun ai makyit sumri gaw ru yak tsin-yam rai nga ai. Israela amyu masha ni a labau hpe yu ai shaloi, ru yak tsin-yam hkrum hkra ai ten hta Karai Kasang hpe jahtau marawn chye ai, Karai Kasang hpe shaga chye ai, grau nna Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung hkawm sa chye lam hpe, chyum mungga hta anhte labau ni hta anhte mu mada lu nga ga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, kamsham ai hte asak hkrung nga ra ai. Ntsa lam n rai, kraw dung kata kaw nna namnak rawng ai hte makam masham hte rau sha asak hkrung ai rai yang, ru yak tsin-yam mahkra gaw anhte awng padang dip lu na re nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, anhte Kachin amyu sha ni hkrum hkra nga ai ru yak tsin-yam kata hta, Karai Kasang gaw anhte hpe mahtai jaw nga ai, anhte hte rau nga nga ai, ngu ai lam hpe galoi mung myit dum nga ra nga ai. Tinang a asak hkrung lam hta ru yak hkrum yang, Karai Kasang hte kalang lang daw hka chye ai, myit daw myit hten chye ai, lam numshe shang chye ai, Karai Kasang hte daw hka ai lam n re sha, ru yak tsin-yam hkrum hkra lam mahkra gaw kamsham ai ni a matu n-gun lagaw hpring tsup let grau nna Karai Kasang hte ni htep na, Karai Kasang kaw nna n-gun lagaw hpe hkam la lu na lam sha rai nga ai, ngu ai lam hpe, chyum mungga hta Yoba a lam hpe yu ai shaloi mu lu nga ai. Usa mung hta Yoba ngu ai wa langai mi nga ai. Yoba gaw dinghpring ai hte kangka ai wa rai nna, Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai let, yubak mara hpe koi kau ai wa rai nga ai. Shi hta shadang sha sanit hte shayi sha masum lu ai. Dusat yam nga, sali wunli sutgan law law Karai Kasang shaman da ya ai. Rai timung, Yoba gaw lani mi na aten hta shi a kasha ni yawng hkra si sum mat wa ai. Shi hta lu ai dusat dumyeng, sali wunli sutgan ni mahkra sum mat wa ai. Hpang shadum shi a hkumhkrang hta shakri tu nna ru yak tsin-yam kaba hkrum hkra rai timung, Yoba gaw Karai Kasang hta kamhpa ai lam, manoi manat ai lam, hkrit kamyin ai lam, kachyi mung n yawm ai lam hpe Chyum mungga hta mu lu ai. Mayat hti lai mau ai sai Chyum mungga Yoba 2 daw kaji 10 gaw, shi a ningrum ningtau madu jan gaw, nang dinghpring nga ai, nang kamhpa nga ai Karai Kasang hpe nyet kau nna si wa sanu, ngu nna, ningrum ningtau Yoba hpe tsun ai aten hta, Yoba bai nhtang tsun ai mungga rai nga ai. Karai Kasang kaw na kaja lam hpe hkam la nna, n kaja lam ru yak tsin yam hpe gaw hkam la nna n ging nga ni? Yoba gaw n-gup aga hte pyi n shut ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, panglai ntsa kaw sanghpaw li ntsa hta hkrunlam hkawm ai masha ni hte bung nga ai. Hkrunlam hkawm ai masha ni gaw nbung laru hka leng n wa yang, jum tek na shara n tam ai, wang lu wang lang pyaw ai hte shanhte asak hkrung chye ai. Rai timung, nbung laru laja nna wa shaloi, myit hki pu ba nna, shanhte hpe hkye la na, shanhte lawt na matu, jum tek na shara hpe tam wa chye nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Kachin amyu sha ni, anhte hpung masha ni, dai ni hkrum hkra ai ru yak tsin yam gaw, Karai Kasang hte grau nna ni htep na matu, Karai Kasang hpe grau nna manoi manat na matu, anhte hpe n-gun lagaw jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, kasa Petru gaw, yubak hte hpring nga ai mungkan hta, dinghpring ai ni, Madu Yesu hpang hkan ai sape ni gaw, ru yak tsin yam ni, zingri zingrat ai lam ni gaw, hkrum hkra chyalu rai nga ai. Rai timung, n-gun da ting let hkam jan lu na atsam n-gun lagaw gaw, Karai Kasang anhte hpe, anhte hte rau nga Karai Kasang jaw da nga ai, ngu hpe 1 Petru daw kaba 3, daw kaji 14, 17 hta mu mada lu nga ai. Karai Kasang gaw dinghpring ai ni hpe ayu nga ai, shanhte a hpyi ai ga hpe madat nga ai. Dai ni anhte kasa Petru gaw, ru yak tsin yam kata hta makam sham nga ai Hkristan ni gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mada azi yu let, Hkristu a kasi hpe la let, hkam jan lu ai hte, ru yak tsin yam hpe awng dang lu ai atsam marai hkam la na ndai gaw ahkyak madung re lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa ni, dai ni anhte Kachin amyu sha ni mung, yak hkak ai ru yak tsin yam lapran hta ngang grin ai makam masham nga ra ai. Dai gaw myit ru myit tsang ai lam kaw na lawt lu na lam rai nga ai. Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw ru yak tsin yam kata e jaw da nga ai. Hkristan ni a matu mayak mahkak, ru yak tsin yam gaw maga mi de jam jau hkrit hpa lam zawn rai nga ai rai timung, maga mi de gaw ahkaw ahkang kaba rai nga ai. Dai majaw, ru yak tsin yam kata, anhte hte arau sha nga ai Karai Kasang hpe galoi mung kamhpa manoi manat let, anhte hkrum hkra ai ru yak tsin yam hpe hkam jan lu hkra, Madu Yesu Hkristu hpe mada azi yu let, anhte gaw asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Chyum mungga langai hpe hti let hpungdim da mayu hku re. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 8, daw kaji 18. Kaning rai nme law, ndai aprat na tsin-yam tsindam gaw, anhte kaw e shadan shapraw na ra ai hpung shingkang hte shadawn n ging nga ai, ngai myit nga nngai. Kasa Petru gaw dinghta ga ntsa hkrum hkra ai ru yak tsin-yam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang anhte hkam la lu na htani htana asak hte shadawn jang, hpa mung n rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hte rau sha nga na, awng padang hpe jaw ya lu ai Karai re, ngu ai lam hpe Karai Kasang a mungga hta lakap nna jawm n-gun la ga. Yawng hpe Karai Kasang grau nna shaman ya hte n-gun lagaw jaw ya u ga. Chyeju kaba sai.